Dir pa ponpie Port Louis isi ki vini, parski bann la ti sava direk ponpie Le Nord. Bann la vini, kan bann la vini, nou fini sorti. Nou ti kapav enn mor dan lakaz. Ni enn depite pa'nn vinn la. Ki swa swar, zordi se enn zourne, personn pa'nn vini. Pa'nn ni telefone isi. Pa'nn ni telefone isi pou gete ki pozision nou ete. Li nou ouver enn ti sant dan sa bout la la, si tou sa dimoun la ale. Pase, ena montagn, lor montagn lao. Par le Virginie. Be enn ti sant koumsa la, eski tou sa dimoun la pou kapav dormi ladan? E zot dir ou koumsa la, lapolis inn vini, dir pa gagn drwa met boukou dimoun ladan, akoz ena distancing. Zanfan pa pou kapav amenn plis ki set zanfan. Be mo ena mo zanfan la, mwa. Mo ena de zanfan. Enn madam ansint la, li ena kat zanfan. Plis li ansint. Kouma nou fer pou al dormi dan sa sant la? Nou kit lamwatie zanfan dan delo, nou al dormi lamwatie laba. Ou trouv sa lozik la ou? Mo pa gagn konpran. Mwa, seki mo ti anvi, inn ariv ler pou zot tir nou la. Bizin bouze la, kot ete, bizin bouze, zot bizin trouv enn solision pou zot tir nou la. Li ti promet, li ti promet an 2019. Li ti promet, li ti dir koumsa la, pou tir tou sa bann dimoun la la, pou fer manier pou donn zot enn plas pou ale, parski pli ale, li pe vinn pli danzere. Me selman nou ariv an 2021 la, nou ankor lamem. E yer nou riske nou lavi, nou manke perdi lavi isi. Ok, konbien dimoun ena isi anviron? Konbien fami? 12 fami, 13 fami. Sa bout isi la, bout pli inonde la, ou pe dir mwa la. Bout pli inonde la, nou ena apepre enn 13 fami. Delo finn rant dan ou lakaz, ou kapav explik nou la kouma ou pou fer seswar, kot sa ou pou al dormi, tousala? Anfet, seswar nou pou dres lamezon la, apre nou dres partou, ler nou pa, nou bizin dormi ler nou pou ale. Ou ena zanfan, tousala? Wi, mo ena zanfan. Konbien zanfan ou ena? Mo ena kat zanfan. E savedir zot res dan lakaz a sis dimoun? Wi. Parfwa mo kit mo, la problem la, depi konfinnman, mo kit mo zanfan kot mo belser. Sa, lerla nou bizin dres, lerla nou gagn pes enn kou partou, met enn delo, nou pa gagn. E delo la kan rantre? Hein? Sa delo la kan rantre? Sa ena de trwa zour la, delo rantre. E la, ou kot zot ti ete pe dormi, ou ti dan lakaz? Non, non, zot oblize kit lakaz ale, pa kapav reste. Kot zot ti ale? La, mo bizin kot mo belser. Depi konbien tan zot res la? Nou fini gagn 4 ou 5 an. Mwa, kan mo vini taler la, ki mo met inpe delo, mo dres li inpe, pou mo dir nou, mo kapav koumans netwaye inpe. Fer katriem fwa, swa sinkiem fwa nou gagn sa delo la. Nou fatige koz ar zot, nou fatige explik zot. Toultan, wi, pou done, pou done, wi, nou fer nou demars, wi, nou fer nou demars, ziska zordi nou ankor parey. Sa fer konbien tan ki zot abit, ki ou res isi? Apepre 6 an. E pandan 6 an, sak fwa ki ena lapli, toultan mem sitiasion? Tou le ane. E kan zot esey get bann otorite ou bann dimoun ki sipoze responsab sa landrwa la pou rod enn solision, ki zot dir ou? Zot dir, wi, nou pou netway pon la, nou pou met li, nou pou arete gagn delo, me zot pou tir nou la, zot pou fer nou, zot pou fer mont nou lakaz, nou pou reste, nou gagn later, mo madam inn gagn later, malerezman mo madam pa la. Nou gagn later, ba, sa pe fer 3 an la, pou gagn 4 an la, depi bann la pou mont enn lakaz pou donn nou. Me li pa lozik sa. Nou isi, nou anvi fer enn lavans, nou progrese enn tigit, nou aste enn ti kiksoz, nou met dan nou lakaz, nou moderniz enn tigit, nou arete lav lor ros, nou aste enn ti masinn a lave. Get problem ki gagne. La pa kone si pa li bon, swa li pa bon. Get mo frizider, tou mo kari inn gate, mo'nn tire, mo'nn zete. Pa kapav fer nanye. Delo inn rantre, delo labou partou ladan. E ou krwar, be, mo fer enn pa an avan, mo retourn 10 pa an aryer. Li pa lozik. Gete. Sa la inn gate, mo'nn tire, mo'nn zete taler la. Pa kapav fer nanye. Delo labou inn rant partou. Ok? Nou met enn ti set sofa dan lakaz. Anfin, kan dimoun vini, kapav resevwar dimoun, get sa enn kou. Ankor fasil pou lans sa, pou met sa, pou asiz la. Fode gagn gro soley desann pou sa kapav sek. Me li pa lozik sa. A konbien dimoun ou reste dan lakaz la? Ayer isi ena mwa, mo madam avek mo de garson. Mo de garson avek mo tifi. Bruno Lorette, ou kapav explik nou enn ti kou ki pe arive isi, ki sitiasion nou trouve delo finn rant dan lakaz la? Wi, isi sitiasion, ou koumans trouve dan Marjolaine, e delo inn monte anviron 1 met 50. Donk, ena enn larivier ki akote e ki li'nn bouse, ki delo la inn refoule. Delo inn refoule, inn foule, li'nn remont dan lakaz avek sa bann dimoun la, ki omwin tou so bann zafer finn abime, lili, masinn a lave, manze, e bon, tou seki zot ti ena, tou finn abime. Ena, bann la pe koumans netwaye, met deor, me ena dimoun ki pe res la depi 3 an, pe atann NEF mont zot lakaz. Me vreman, ena enn dram imin. Kan nou get seki arive, e seki pe pase, sa kantite kas pe depanse pou fer gaspiyaz la, e ankor ena, ankor dimoun ankor pe res dan bann sitiasion parey, dan lanvironnman parey, e sirtou ki nou pa pe donn zot lasekirite adekwat. Me ena, mwa, si nou ena zanfan, isi ena madam fek akouse, ki dan sa sitiasion la, get an 2021, dan ki sitiasion dimoun pe viv. Me nou panse, ena zafer mari inportan, nou bizin fini ansam bann zafer la. Nou bizin donn priyorite dimoun dabor. Loz dimoun kot bizin loze, donn dimoun enn twa ideal, met dimoun an sekirite. Nou pa kapav mont bel bel proze metro, bel bel infrastriktir batiman e pa pe pran kont dimoun. E sirtou isi ena trwa depite, ena enn minis. Me inn ariv ler pou pran bann dimoun dan Marjolaine la kont, bann dimoun dan Site La Cure kont, bann dimoun dan Roche Bois kont, bann dimoun dan Plaine Verte, Vallée Pitot kont. E bann dimoun dan lezot plas osi, kouma dan Sourinam, partou. Parski nou pa kapav fer politik pou plin nou pos. Nou vinn la pou servi lepep, servi lepep, pa vinn servi zot pos.